Khulumka joto rangsangni takhuk tei bukhuk song ang norokni kok sanai intertainment YouTube channel tinibo haino hai norong bagai belai nangkukmani kogrok tubui phaika norok o video no fulani simi paithak jora tinibo nainani bagai site laidi tei video no skip khai tarite tei tomungno norok o channel no subscribe khlai ko hinkeba norok subscribe kaisa khai ridi tei o video no naitok hinkeba like kaisa roi ridi hingke faidi tinini o video ni chenglai bwkha thanglayana hingke ang tini o video tui phaimani hingke omose norok kaham ke fulano srai ke tinini o video ni jeta topic jeta kok tubui phaima rongno norok srai ke bujiui nahanani khlaibaidi omongkha ani o channel o 100 ni above video tongo ha hingkai o 100 ni above video o koyekjona ano comment khaiei sihonai rok tongo omorokni bagise ang tini o kogrokno reply rinani bagise tini ang o video tubui phaio oro 6 jona borokni comment ni reply rinani hinui ang kok tubui phaika number 1 wngkha khoroksa takhuk bo ano comment o sui sahorka takhuk hinmani abo bo sajakya ha ang to video o sob somoi no takhuk bukhuk ni kok sai diba hingka bo aro ano comment o sihorka takhuk hinmani abo tamo hingsao hingka abono ang o takhuk no sana musungo takhuk hinmani abo chayaya takhuk hinmani abo khuk sitraya takhuk hinmani wngkha abo chwng tiprasa bai tiprasa hinise chwng takhuk hinui nunglaio takhuk hinui salaio takhuk hinui chwng nunglaio nung obono kaham kai nini bokrogo wansugui bujiui nahanani khlaidi nung je ano sahorka takhuk hinmani abo tamabo delino takhuk hin hinsao chwng tiprasa bai tiprasa chwng takhuk hinui hinlaya hingke takhuk hinui nunglaya hingke bahai ke nunglaina ba ha na bangali hinui nunglane na kuli hinui nunglane na munda hinui nunglane hingka omaya takhuk nung jeta oro wasukmani nung jeta simani nung jeta nini bokrogo je wasugui nahamani o takhuk hinmano nung je chajak yangui tongmani abo nung kaham kai wasukdi takhuk hinmani abo chwng tiprasa kising tiprasa chwng takhuk hinui kokma salaio takhuk hinui ma nunglaio obono nung kaham kai bujiui nahardi 2 number o hingke tiprasa hinmani no chajakya abo bo khoroksa takhuk ani video ni comment box o comments sui sahorka ang to tiprasa hinui korok saya diba hingke bo abono chajakya tiprasa hinmani no hingke ang obono bo haino hai sanani musungo o takhuk no tiprasa naidi chwng tiprasa ha aboni bagui no chwng tiprasa hinui no chwng kokma sao chwng tiprasa bai tiprasa hinlaya ke chwng bahai kele kok sanani ba haidiba chwng to tiprasa ni bosong aboni bagui no tiprasa hinui chwng kokma sao nung khoroksa tiprasa tuise nung tini tiprasa hinmani no se chwng Sai Manya khuk tiprasa ni ortho no se nung bujiyakhuk hingke nung o hasaka o tiprasa wngui achai phaiui muya chai tongui godok chai tongui chakhui chai tongui nung kitsu ni bokrogo kuno beran kwrui khuk haidiba nung tiprasa hinmano se chajakya tiprasa hinmani abo khuk sitraya tiprasa hinmani abo chayaya tiprasa bosongba tiprasa no hini ma salainai haidiba jefru buwagra agartala rogo ba misil kotor rogo ho jefru buwagra o mahai kok sabur bo tiprasa hinui chirokhogu haidiba chwng tiprasa ni bosong hinui no buwagra bo tini tiprasa hinui chirokhogu hingka aboni bagui no nung tiprasa ni ortho no kaham kai bujinani naidi kaham kai wansugui nahanani khaidi tiprasa bosong no tiprasa no hinui ma sanai ha tiprasa no hinui ma nunglainai hingka aboni bagui no nung tinin simi nung kaham ke bujiui nini bokrogo daui nahanani khlaidi abo hingka number 2 hingke number 3 hingkai khoroksa bukhuk ano comment khaikorka
bwrwi rokni kokno twi kok sanani lachiya den saw aw nung comment khaiman bagui nono belai belai no hambai bukhuk ngai naidi joto youtuber rok no bwrwi rokni kokno twi saw haidiba nga o bwrwi rokni kokno twi sapono 100 ni bisingo 50% bwrwi rokni kokse sajago te 50% bwrwi rok kaham te 50% bwrwi rok hamya nga abon bagui se o 50% o bwrwi rokni hamya tomung sitra chamung sitra ha tongmani bagui se o bwrwi rokni kokro sob somoi no youtuber rok bwrwi rokni kokno twi saw nga abon bagui no nung bo kokno kaham kai bujiwi hanani khaidi je bwrwi rokni kok sai tongmani abo joto bwrwi rokni kokno saya nung abo clear khai nung bujiwi hanani khaidi nga bomahai bwrwi rokni kokno sajak hingke jara bwsa kibi khanai ha norton duk nongthano mobile kotor kotor tongo basa bwsa kibi khanai bwsai tongtoi no temasa slabai thangnai ha taon nogo thangui wansarok bai sigla tong tongkha ha omahai bwrwi rokni kokno twi se joto youtuber rok kok sawi tongo tini sob somoi no omahai video swnamjagui tongo nga abon bagui no norok kaham kai uansugui nahanani khaidi 100 ni bisingo 100 no bwrwi rokni kok sajakya te 50% bwrwi rok kaham tongnai te 50% bwrwi rok hamya tongnai o 50% o bwrwi rok hamya ni kok se sajago abon bagui no bwrwi rokni kokno twi ang ha youtuber tekroksa youtuber tini bwrwi rokni kokno twi sob somoi no video khailai tongo abo nung kaham kai tini simi uansugui nahardi abo hingka 3 number hingke 4 number hingkai takhuk khoroksa no sungorka dara nini youtube ni rangda mankha sungor aw takhuk no belai belai no hambai nungani video no naitongman bagui salbur brum no nungano support khaitongman bagui nono belai belai no paifele hambai yapharu hingkai ang je nung comment khai ano saharmani ang no answer rinai tabuk te reply rinai sung youtuber ni rang manani ba rang mankha ba manyakho ha sung sini o channel twi sung abo Sai Manya tamni ba kaisa youtube ni kaisa lur tongo sung youtube ni rang manmani omti rok video swnambui sung sini channel o dai manya karon sung omahai rang manmani youtube ni rang mankha ang musuk mankha nei sung video ri khangkai sini video o haikaba sini channel o community strike klai thanai nga abon bagui no sung youtube channel ni sini channel ni bisingtwi youtube ni rang manma rok no sung video swnambui rewi manya abongkha youtube platform ni hoite sini channel no community strike khiklai rinai hingkai nung jodi no ani youtube ni rang mate mankha ba manyakho nung saimana musukangke o video ni description box o telegram rijak tongo link nung ani o telegram twi habui ang bai koklam salaimano ha amswk baraya takhuk hingkai nung obono kaham kai bujiwi nahardi nung ani youtube ni rang mate mankha mamanya saimana musukangkai video ni description box o telegram link rijak tongo ani o telegram link twi habui nung ang bai koklam srai ke salaimano abko number 4 number 5 hingkai orongkha youtube o phaiwi kok sanani lachiya den saw abongkha khoroksa bwrwi ano comment khaikorka mane omahai kok sanani ta lachiya den saw aw bukhuk no belai belai no hambai nungano comment khaiman bagui youtube o phaiwi kok sanani lachiya de ang no obono tabu reply rinai sung youtube o phai kok samane sung leng taka phai kok saya bukhuk sung kebono surdi hini bo saya ha kebo bai sigla tongdi mo saya do keboni bwsai no khogoi thangdi hini bo sung saya ha kebo bai bulai di hini bo saya aboni bagui no sung youtube o kok sanan bagui sung lachiya bujikha ngabo srai ka masuk hadi joto youtuber no kok sai tongo haidiba sudo ang simiya sung tamoni bagle sung lasi naiba sung sagori kri khaibo phayable haidiba nga abon bagui no sung youtube o kok sanan bagui sung lasiya sung kubui kok no sanai ha sung tatal kok no saya jeta bastobo nugui tongmani
যেটা বাস্তব চলি তংমানে অ কগ্রনো তৈছে जों সব সময়নো প্রচার খাইও সিনি চ্যানেলও দাও তে जों অবনো লুকুরংনো ফুনুগু আবনো নং কাহাম কাই সরাই সরাই কাই বুজিউন হাদি আवन বাগैनो आंहा इउटुबार ते गोबां माने हाजार हाजार लख लख दङ बरबो लाचिया बुजिखा आवन बागैनो जों लाचिया ओमफ्राय नाम्बार 5 ngoro tongo ani channel no guru khlai redi hinui takhuk khoroksa ano comment khaikorka ga aw takhuk no belai belai na hambai ningano comment khaikormani bagui nono 5 le hambaya pharo nung ani video no naitongman bagui salburum brum tei ani channel no nung support khaitongman bagui nono belai belai na hambai engkai nini channel kaji no tor yang tongkhana log yang tongkhana haidiba engka abon bagui no nung ano sahoka ani channel no guru khlai redi ni saka aw engkai nini channel no to ang guru khlai rinani ba tori rinani ha ani o channel ni bisingtui ang nono support khlaimaya ang nono help khaimaya takhuk abon bagui nini channel no nung torina musukangke ba kaham khlaina musungke ani o video ni description box o ani telegram link rijak tongo aro nung comment khai sahodi tei nini channel ni bumung riui sui rohordi ang nini channel no check khainai nai tei kaham kai serai serai kai ang jasai khainai nai nini channel bo jaga disturb mui tongkho nini channel bo jaga problem tongkho ang oborok no checking khaimani bisingo nini channel no ang community puso rogo phono ang dawi rinai haidiba ang o bhaike khlaimanai piaba o channel ni bisingtui nono ang help khaimaya ang nono chubaimaya asukno hambai engke khapani takhuk tai buksong norok tini saima maikena tini ni o main murda ang video tui payment hingke omono jara o ani o channel o jara video ni comment box o comment khai tongnai rok boron bagise ang tini o video tui phaio engka norok buji baikena ang tini oro koyekta point tui phaimani oborong ni bebok ang answer haikaba reply diwi ribaikha engka jara o video no nai tongnai rok man tongnai rok khaklai norok buji baikena tei sawi man baikena engkai tini video oro no ang mothak sinai hain hai katal video norok bai hain hai malai phinai jotono kaham kurung susto tongmajadi tiprasa ayolok thung jotono no khulum baikha।